Sanibonani molweni, ndiyanamkela kwezaseTV-ni ngesiXhosa. Lo ngumamzobe otshate nodifa phakathi kwayo. Umamzobe ke nguthenjiwe, banabantwana abangamantombazana abathathu. Omdala kubo nguxolile. Kuze kube khona ifemeli yakwaMvelase apho kukhona unkosikazi onguManzimande otshate noMvelase. Banabantwana ababini. Owokuqala nguKhulekani. uKhulekani akakholelwa kwicawe yakowabo. Owesibini kube nguSiphamandla. uSiphamandla uyakholelwa kwinkonzo yakowabo kodwa uyanxila kakhulu, uhamba apha esithubeni. uSiphamandla ke akalalanga kowabo for iintsuku ezimbini. Uyabuzwa ke ngumamakhe uManzimande uba uphi na. Utshilo ke uKhulekani ehleli nenkosikazi yakhe besitya i-breakfast akabuyanga for 2 days. So umamzobe ke uManzimande uthe xa bezawuhamba wazama umfowunela, yangena kwi-voicemail emxelela ke intoba aze afike enkonzweni. Hayi ke bahamba ke babheka ecaweni. Icawe ke ithe seyiqalile wafika uSiphamandla enganxilanga, engaculi, wade wema yochama, bebuka phofu abantu enkonzweni, engenantloni utatakhe. Ayaphakama ke amadoda amabini, uphakathwayo nomnye utata wasenkonzweni, baya kuyo beyothi akekho sesimeni noko sokukhonza namhlanje. Hayi, wabemane ecela amaxolo ke, ebangabadeleli kodwa nje ubenxilile. Baye bathatha ke omnye wabo ngemoto wamgodusa wathi hayi not namhlanje nyana, goduka. Uphakathwayo yena ubhizi umane efowuna, kukhona umntu amfowunelayo athi nguNjomane, okulindelwe into yoba azise amanzi endinganoba ebewazisa ecaweni okanye emphakathini na. Amakholwa ke aye ahamba ka awuhlangana ezothetha noSiphamandla. uSiphamandla into yoba uzawuthatha asuwe kwenye inkonzo eseGulu apho azofundiswa khona ngokuziphatha ngokwasenkonzweni. uSiphamandla uvele wadelela wathi akanakwazi. Loo nto ke ithi uhlaze utata wakhe phambi kwabantu abamhloniphayo. So khumbula ke into yokuSiphamandla nguye ozophatha enkonzweni ngoba kaloku uKhulekani ngulo ongayifuniyo inkonzo yakowabo okhonza kwenye inkonzo. Nanko ke uphakathwayo seyiphumile inkonzo basemzini wabo ufumana i-call ebika ngokufunyanwa kwekhansela libhubhile, okucaba i-deal yalo yamanzi ayihambanga kakuhle, kuthiwa ke ufunyenwe edutyulwe. Umntu omdubuleyo ke ukhansela nguNgema. uNgema yinkabi kaMamzobe. Bebevelile bemdubulela yona le nto le deal yamanzi. uMamzobe ke nanko efika ke kumyeni wakhe ezombuza uba kwenzekani, uyazothusa ke asova ezi ndaba. Ebuza uba hayi bo, khona abasolwana, sebekhona abantu abarhanelwayo na kuyo yonke le nto. Wabe sebuza into yoba hayi bo, idili yamanzi ke ngoku izawuthini ke yona. Uthukile uphakathwayo ethi eyona nto ihoyileyo yile dili yamanzi, kodwa kukhona umntu oswelekileyo not inja. Wathi ngumntu lo, ngutata wekhaya onabantwana bakhe. Hayi ke uMamzobe wagijima ezithatha isiswekile baleka le nto basebona into yoba uhlazekile, okucaba le dili funeka ibe nguye ozoyenza. Kukhona umntana wabo ke onguxolile othandana nomfana uMamzoba ongamfuni nokumbona. Uthe sawumbona esemgaqweni nalo mfana lo wamthatha wamfaka emotweni ngenkani. Kanti umfana yena uthe ezimisele ngoba ayongena kwinkonzo yakuloxolile ukwenzela bazokwazi ukutshata noxolile. uSiphamandla uvela elele, uthe esalele kwangena uMvelase, wamngena ngemvubu ezimpundu kangabhilive ecela amaxolo ke uSiphamandla. Uthe esacela amaxolo ke beza abantu bezonqanda uSiphamandla nanku uyakhala, kanti tatakhe ngapha uzovele aphelelwa ngamandla okomntu omelwa yintliziyo. Uye wawa ke babesemembamba kuSiphamandla bempha amanzi. Asazi ukuba kuzoqhubeka kwenzekeni ke kuMvelase, kodwa into esiyaziyo ukuba ustresswa ngabantwana bakhe ebeyimentionileyo kunkosikazi wakhe. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.